Eskola Sekundáriu Jerál Paralelu Haobeno iha de'it manorin na'in haat. Koordenadór Eskola Sekundáriu Jerál Paralelu Haobeno, Postu Administrativu Nitibe, RAEOA hatete, durante ne'e sira iha de'it manorin na'in haat, ne'ebé mak durante ne'e hanorin dixiplina 12. Koordenadór eskola hato'o asuntu ne'e bainhira eskola ne'e hetan vizita husi Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu no Tékniku Vokasionál foin lalais ne'e. Ida períodu terseiru ne'e nian agora, manorin ne'e ami na'in haat, ha'u na'in haat de'it ona tanba ami-nia kolega ida hanorin istória ho sosiolojia ne'e, ami-nia kirim nia surat, atestadu médiku mai tanba nia, dan nia atu deskansa fulan tolu. Husi boot sira la koloka manorin mai ami-nia eskola, oinsá ami aprendizajen loroloron. Tanba la kleur tan, ami atu hasoru Ebtanas iha outubru. I ba ha'u pesoál rasik, ha'u décimo ano segundo, CSI, ami falta tebetebes manorin i dixiplina, mak hanesan tuirmai ne'e, sosiolojia, portugeza, ekonomia, jeografia. Departamentu Siénsia Teknolojia. Di'ak, iha ne'e ami-nia eskola naran Ensinu Sekundáriu Jerál Paralelu Haobeno. Iha ne'e ami-nia problema tanba menus tebetebes manorin husi ami-nia eskola SG Haobeno. Profesores dixiplina maka fízika, kímika, biolojia no jeolojia. Ne'e espesiál ba ami siénsia teknolojia nian. Ami sente katak ami labele buka tan maneira, ami mak buka rasik atu estuda tanba menus tebetebes mestre. Ami buka rasik atu estuda, i ami fiar an katak ami atu bele hasoru ezame nasionál iha fulan outubru oin mai ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu no Tékniku Vokasionál hatete, iha fulan setembru nia laran, Ministériu Edukasaun sei koloka ona profesór bolsa kandidatura ensinu sekundáriu nian, ne'ebé mak liu ona iha teste foin lalais ne'e. Tanba setembru, kolokasaun profesór sira tenke la'o. La'o. Tanba ida-ne'e mak imi-nia preokupasaun ne'e. Ami profesór la iha. Tanba saida ami la iha? Tanba imi sira tama iha sistema, ne'e? Sistema ne'e, la'ós imi mak atu hatene sistema, maibé sistema ne'e, altu sira maka tenke esforsa hanusá para atu bele rekoñese klase paralelu ida iha Haobeno ne'e. Bazeia ba mapeamentu ka kuadru pesoál ne'ebé maka momentu ami foti ona iha palavra ne'ebá. Tanba ida-ne'e maka profesór ne'e imi. Aleinde ne'e, eskola ne'e mós enfrenta problema falta sala de aula, daudaun ne'e eskola ne'e iha estudante hamutuk 100 resin. Ekipa kobertura, GMN.